Ngiye gute? Bona ko ngiye n'umutwe amaguru sinatsize amaboko ndacyafise n'umwonone ngenda ujana. Nesigira amahera ya rasiyo mutanga. Ndakwabza bakoze. Sinugafira nawe. Je banyita rubyaza ngumba. Nawe rubyaza ngumba. Bikorwa mu ishuka. Wenjira genda bukore muri shuka. Genda. Aramumpaye. Wegenda. Na. Nikihe? Ndeka sha. Genda wufite atagura hinji. Araza madominikani imari. Ibamfate. Madominika genda. Sawa. Madominika. Yamushikira. Jewe Famba. Ndakwambitse impeta wewe Jojo. Kukwambika impeta kwanje jewe Gasuguru. Bisigura ko sinzoguca inyuma. Sinzoguca n'imbere. Sinzomuca imbere. Isosi tayari. Ushaka Kwakwanya rero unzanire. we nuti koma gutitera afungura. Nakaje tukandi karafungura mbere kari. Urasubiye byaja. Njye nakubagiye ati njyewe akazi ngeze ngaha ni kujya kubera nonye uvuze zo kugwana ni. Kugwana. Utanga bya bindi ngo ntumenye amabuye ataraye. Utanga bya bindi ngo ntumenye amabuye ataraye. Uraje ubudusigaye turabagenzi niyo mpamvu ndaguye isosi mugabo. Ubugenzi bwajeho nawe. Okay, ntabwo ganze dufitani. Kwakwanya. Oye, ntabwo ganze dufitani. Kwakwanya. Mama yangu ntabwo ndaguha. Nabyuma. Ntabwo ndaguha. Nabyuma. Ntabwo ndaguha. Niwumva ikirundi. Ariko mama ndakubaza. Ivyo nakubwira waranciye amazi cyane. Shaka kumenye ko kwanje yarapfuye cyangwa arashari nyuma umwati yaranteye inda atagenda hama ndabimenye. Nakuru kuma ndakwaza kwanje ruka kubishura. Warashaka ndakubita ukuntu yananiwe mu bugara. Sinatoye ko iki stress cyawe. Toto mwana ati. Hajya tuzirabona amaduhoze ngo turi bijuru. Hajya twadore kuri vyinshi. Papa wawe. Karibu shehe. Na nukunda muzaki. Ntashe sinkeneye. Karibu kwanza mundamutse sheri. David wangiriye jene me kwijana kumufwera iki muhira. Karibu kwanza amatuganire sheri. None usikunda gukunda sheri. Sishaka ntashe nkeneye. Ndagukunda sheri none uvuga ati urafise imbanyi. Ubwo rukundo kwako kudaba nk'ubuye fise imbanyi muhira igomba kuboneka. Urazijya mukuru wanje kuntakara. Sheri none nta kibazo. Imari zose muhira baransigiye fise amatungo menshi urabizi. Imari barakusigiye nizi wansizi wanje. Nemeye ko bishure. Sishaka kumahira. Ushaka ngiriki. Ndagukunda urabizi. Ubwo rukundo ntabwo
wishaka kumva amatwi yaje Unguza amajambo wicara imagine ndagukunda kandi ifise imari nyinshi naratuze shiri kandi akumira kudedeka narahejeje vraiment shiri nta sheri nkeneye uburu no mwanya je uguye afite stress rumva umutwe wancanganiye ko kuko urani ibintu wangiriye shiri none ufise ubwo bw'ikishiri ufise ubwo bw'iki ahantu usanzwe mbura hazi mukuru wanje uramutse kunakaze urazi famille yanje kuni meze bamaze kumva ko ufise indano bwandi woca banyica sheri none hasi wanje sheri unesha amashure ntibashakwa naye bandi afise inda ndabizi uko iminsi twaryamanye si mikeyi niyo mpamvu no kwihakana sheri uri wanje ntugire ubwoba ibi nivyo ari kura profit ntugire ubwoba sheri washitse shaka kuvyihanganira sinshobora kuvyihanganira ubu nta sheri ntabwo nkeneye urukundo warunkunda narubonye jewe ndagukunda sheri niyo mpamvu nta kwanse kandi sino kwirukana iminsi twaryamanye ndayizi ahubwo twigire mu nzu dushike mu nzu sheri sheri karibu mu nzu Mana jento buwanje vraiment jento buwanje uri wanje Besheri Oje dushonga iheje sheri basari baramutse neza sheri nibaza wamenyere kwina bizana mu ntego bazongera dushiri hari inyuma sheri hari megane kandi urayibona Uramenya tu uzomenya wende tu uzomenya Natunda naye abandi bo barivugisha Madame we Wiche None uteba kunyugurika kabukishiri Amasaha abiri n'imbere y'umuryango wanje gute shiri Shiko ndabona nibiki Nibinye bibona Hajya uranywa inzoga Shaka kuna motoka Egera ndagusavye Hajya uranywa inzoga None nibishashi bonye sheri Nibwo kwa pende bonye Nibishashi Ukajya wose watakikamkiza uja kundesha waranywa itabi waranywa inzoga kumbe niyo ngise wari ufite Sheri waje kucunga canke waje kutwubakana Nishura Ndiko ndabura ni wewe canke ni ndiko ndabura Waje kubaka canke waje kucunga mu mari yanje Nuko nanaje kwa kana tufata nko oya Ndagusomye sheri Sish Ngore je naje kubaka Nibi ndiko ndabura ni wewe uri kuranyita ukanywa n'inzoga Sheri je nakubwiye ni waje kuncunga mu rugo rw'iwanje Sivyo sheri Nuko ntaje gushunga mgende nga ayishora kuguhanura sivyiza ni Urambisa hoho niyinjirire canke ntumbise Bansivye no hanze amajeni Ntabyo siga uko ndabitwaye mu by'iwanje Oya fe Kumbe nuko wabaye nuko umeze Urambisa canke Ukinzi twanda muhira sinenzi ko ugendera mu ngeso nk'izo oya Ariko ntibibere nkawe nk'umuntu w'umugabo Sheri urambisa canke ntumbisa Mureshe verbe kubita cyane Ugomba umubiti Mbisa ninjirire Rega sanje ngaho naje ngufata ugushaka ngufate nk'iyarara iri mu nzi wawe Umenye ko nafisi yo na Jeff Bisa Sheina nuragiye Yagiye Rega sharukiye gutasiya Yarasi Beshere kwanza shakugiye Ejo bigenda ko nyeri wewe Nje nyene nibonyesha Muri waborewe kujya wajuramye itabi n'inzoga he waborewe n'ivyakunda kunatabuka byageze Sheri sijewe Nahuye n'abagenzi twaherukana kera Naco bantu inzoga ndanwa mbaka ndafuta ndiyibagiye Ureze shina bweje natangaye cyane kuko ntavyo ndakuziga ko ufite kuvukiza kutaga kuvukiza no mira hose gisinzi kunywa inzoga senzi kunywa itabi Sheri n'abagenzi bawe babikora No apana kugira abagenzi babikoreye fashe ndakubwira apana kugira ngo abagenzi abo bagenzi baba bashaka gutwara mu kintu
cica witandukanya nabo kuko si abagenzi b'ukuri batanguye kunkarira rero none sinabure ko abagenzi babikoreye none niko ndakubwira abo bagenzi bashaka kujana mu nzira zibi uzorabe ubahebe witandukanye nabo kuko umuntu akuha inzoga zikoreza akagura itabi urazi inzoga zica amagara yawe itabi zikonona umubiri wawe kandi urabizi byose ko ari ingaruka tunaretse n'ivyo woye urazi ingero y'icyo bakwaruza ndacerewe ku kazi ndabizi kandi sindosubira nakwiye ko hari abagenzi babikoreye kandi sinabikora pe urumvikaye ko ari icyo utazosubira haya kuba yari yarasuje ubwenge kuko ntushaka kumbwira ko udashaka kunsigira amayarasiyo ufise inda mu nda ndabizi nakubwira huye n'abagenzi barasurira amafaranga iyo barahiranye ndajya iwanje arahera ushaka ivyo bivye kurambira kuko ntabwo ushaka gutaha wabure uca uzumbwira ngo nta mahera ufise eske namenya gute ko ari abagenzi bagusororera none ushaka iki inamirasiyo ushaka utanguye kunyururika ku gahanga mara ngo nabure none rasiyo nta mahera afise niba ushaka kujya genda iwanyu ujyanye murataha ujyana hari ikindi utanguye kumbwira niko nakubwiye nyene muganza warampaye karibu ngaho muzi wawe ni wawe ndabizi wawe nyiri gushoboye gitambo iwanyu ufungwe nabwo gushaka navuye mpira niruka mpunzi urabe ingene naje ndabundabunda sivyo ubu nawe aragiza kumbwira ngo asubire mu mpira sheri ndakwiyamye kandi ndakwiyamye imbere ngibi ariko ntaco nzemera mvumiriye kubera simbona nzova he nzoja hehe mwirabonyica izi ntebe urazi be yazo wewe kuziryamako izi ntebe urazi be yazo wewe kuziryamako habaye ikika wongeye gusa usaba wanyoye inzoga niwe wazigura niwe wazigura wavenga dusezeranye gute ntiwasize kuza gusa kunywa inzoga bwira ko wazinguriye bazi Cahati ndio uyu urambura jewe ntazi ko imana izompoza amarira rero nawe mwana wanjye tekana urumva ko nanjye ibibazo nakuburiye ko atari byiza nibutse ukuntu papa we yamfashe nabi amfata uko ashatse sinari nzi ko ariko byari kugenda Ay, ay, ay. Sasa. Vita msasa. Vipi nani? Urinda? Ewa. Sha ndiko nakurabira hino kuma yakagapupe. Yo, wewe. Ya. Wewe wa mwana urondera iki rero man. Urondera iki ngaha? Ingo wicare. Wewe kumagapupe. Sinagapupe naye. Kana abantu barebare bamusebuye icara ngaha man. Sha, man unyubahara. Cyangwa no unyubahe ngiye. Ikawa ndagera gusumba. Wowe usoma je. Nukwije na gusumba. Pete vuga amajambo akuzanye. Unyubaha kwanza. Ndakubahe wewe. Nuzi abana bikino kire. Ndico nuzikinzanye. Vuga icyakuzanye. Icara ngatu kugira tu uregugumundusha mu nzosi nguma ndangamiza mbaye none. Urehanki mangana ipfuri. Mfana.
urameze neza ndakumakuma nenye ariko rero uzurubonye bajero ndankakagaye none uto kugaya wowe ureha nk'igitoke urasubiri none ungira iki ndiko ndaguhanura amusure kumukana peti uraza akazi jeje ngaho ubiriza cyase ndi peti mba rero ibyo tubyotse kandi nuse kumara byumvise none ungira iki we ungira iki uduze na kumuto bazuro mugenzi vuga icakuza umva rero ndabutorana naifi ikibazo nje na problem ndaza abasiti n'abazamu Jesu ndi musiti ndumujenjendere ngaha njenjejwe akarere ko guhunura abajaganya n'abaja kwataka tubyiboze reka namenya gutwingara yawe nibyo ni bya umviriza rero mu bisanzwe ngaha anye kavuga nk'abagabo kwe Nenga nakagabo nukuri kwima ndaje ndakuze ndaje nakubwiye ko ndagusura umviriza rero hari umukobwa ngaha yambwiye turako turayaga ati anye impande y'umusigiti ku numero 7 ahantu ari idarapo ry'Uburundi ku porotaye sibyo yego kitwa Dodo ujya turasuka n'umushiri wanje ujya vraiment wewe ukundana na Dodo shanda gukubisa ndagutabiye neza kandi aho gusa watanguye neza wewe ukundana na Dodo Dodo turakunda wewe turamuzi none mugakundana na Dodo wewe shawa muhungu ubwire peti wewe wagapupewe ndagutabira ndagukubita bien umviriza braza wewe na Dodo wapi na wapi umviriza rero braza Dodo kuva none nyahora kwiga mu Buganda nenda bizi none peti umva yo mana n'imiduru akabapupe umviriza braza Dodo kumva kurantuka peti to umviriza we ewe ingo nikirato canje none we ko tumve nakubwira wewe ushaka kunahura ibyo nakubwira umva nakubwira wagapupe umviriza umva nakubwira je urabona ahantu cyababa wewe ndiko nakubwira ikintu nushaka kuyumva je umva nakubwira Dodo umva wende ndagusatura neza bien rema tubyihutse urazi iki kiranzo umuntu akiri icara nganda kubwire cyako nkomeye ndio ndatwika cyako ndakikurungiki cyo kirakirungikiwe kesi sino kubesha aharimo mutahi uranege fari pupa uranege abantu bakomeye wa wundi yaririmba kanyaga Diamond ni wakurungi cyo kiraro bavye kuri fari pupa barashize imitahi bose tenda komeye uno mustari yagishizemo Big Fizz uramuzi wo muri Bando umva wagahungu umviriza wese ija kuvuriza amajambo yawe sawa icyo Dodo bona gusa kuko arazi agaciro k'iki kirato umviriza reka ujya byose tubyihutse kugira Dodo ntanashavure mbuzaho no guhena niko nibona ukubita umutwe ntuhava mbabaranje ndagukubita jindo nasanga ni nguye njenye ndakubizure ndakwata ibi nkoreye kuri umwanya abashaka kumoya cyangwa ndagusabe nakusaba imbabazi peti wari kumbwira ni ngero mpamagarira Dodo umva tuvuge mu ncamake sawa kwanci tuvuge mu ncamake tuvuge mu ncamake we rutwe umva nakubwira amakuru rero amakuru Dodo sindamuhamagaye kandi nikimenyamenye ninjewe njeje umutekano ngaho umukobwa wari wose kugira sohoke canke inzenze ndamujetwe nkuko mabuji yambwiye tumuhungu wose azodakanya aza kurondera Dodo cyangwa jojo ngaho nzokubite canke namuhongora amenyo ariko uri umwana sino gukubita umviriza rero braza sivyo mu bisanzwe areno tuboreye Jamaze kubona umviriza ako kagaye ko kuvugana nje uduze ku intebe ugakuye je nibutse ukuntu Yesu yakubiswe ku musaraba braza umenga no gutera imitwe nk'iyo bamukubise bro okagutu mutwe je braza we gutera inkuru braza yo ngira nkubitaga pupe njewe ngira nkubitaga pupe neza anye bamfunge wewe ushaka nkange jewe akukazi kiwawe ungira ikiwe wewe braza we ukabona mvuye umuntu ngano cha ndakwica bro
imbere ya byose ushaka ko ndakureka cyangwa ndakubabarira braza umva muta umva braza basi ndavyemerekana mamagare je nakora ngukuna babaye ukabona musotse yamarira ariko arakoroka yamaraso kandi agakoroka akacincibuka ucumenya ko isi n'ijuru bifatanye sawa gapoperekana muhamagare dodo reka ndamuhamagara ushaka ubwanwa ko ndaburisha ndabukuza amenyo urumva kino cinda yo yarutse ubunyene kandamuzana Jesi menye wa bro sawa haguruka yarutse manuka munsi ndakuguza kandi ho ndabona ukazura kazi bro yarutse atosubira ngaho n'ubugupinye mu Europa yimbwa ndamushaka nyoko hazuvupe ngakurundira abantu nari kugasegeza ugo rutwe je nimba gatanzira umutwe mubi ngo ndamushaka nyoko uzogaruke nganda kweli ukasubira ngaho uzomona je ukazongera umuntu ngaho rondera umuntu ngaho hano wamwiki nagamukaje ngaka sha ndakirukanye sakugene kagufika kusi umutwe munini yabona warahezwe kweli uzakuna n'umukufu bagurukani kutambye wone akanuka yakubye ugakanaza kugura zena habuze gasuna gatore n'amakofu amagafisa mera kanya kugucura kajya gafuka gafisa mera bahe jena kirukanye gatsi narakumucisha ko buhungu zo kwinjira ngamba wate kunyini ku gafisa mera amahera ameze gute kaje gasanga amahera uma dimiri amwe muri nimwe kasho ararungitseho ubuze rupa hati abantu guvuga umprema mbutanyere je kaje ngande kabira ati urazi nyine wo mukuru ngenda kaze cyane ndabyibura ukuru go rutwe ngaba aruhongora kumbizo kugaca karere kukaraga no mukanike kufa naminuka kure njenje njetwe ga karere kose uromenye prema ya shangurita yica basi mvuze impunzi nakirukanye uvuze ingufu nkura episi vuze urugufi gakanuka rero ya ukasungana ko gute akanuka ngana ukungi pipa yibi jengo razeraga kandodo ndunguru kandaraba ndabukora ndone kome karinga ndakabuka shawara here ukonse yakuna no hapo chumvi ni mali mnene Mwana mwishogizi wako ijambo rukumbu uruko. Agutabi? Reka sha. Je niko ndiriryamira ngeze kure kabisa kwa yakanya. Nako ashavuye nibikiwe nawe. We ndiko waje wishavuza ngumva kwacho. Mwotanyako. Utumenga ntuzondondera hajye ubuzima bwaciye burangira uri umuntu nyene utazopfa kandi usigaye kwisi byacenyera hajye wigira Beyonce wigira Gucci toka kuri Kebanza unyumvirize kwanza jewe kwishuri byarasema kwishuri hajyanye naye nanje napanitse nashavuye jewe kujya kwishuri nawe none kwishuri ukananirwa ibisha byose ukanako jewe nta cyandamiriza bwa mweje twapfuye iki none fambere gari kumana byuka mwugurura mama kejo none yashu reka kwishuri hani yashu ndiko ndubwira naho nzohera kubimubwira mama none mwebwe mu bakobwa mufise ibifukunyi by'ubumaraye aho usanga mukuna niko ko wirirwa mu bahungu utakuzi we na dodo ninde mudodo hari umunsi w'uburamu uzobura abahungu muzoshangamo atakara mwenyene kuri mwebwe none ni atari ko icyakuzanye ngaha objective akuzanye ngaha niki kwankangura muri yewe nashaka kugusaba imbabazi ku byabaye wora ko dukundana none ubu ushize ugo rutwe hasi ukarugicara nk'iminota 5 ukiyumvira nyine ukiyumvira nyine ukuntu umuntu wakuze
asabwa imbabazi ubona ari uko nyene ukacuza n'ivyinyo ngo umuntu kwinge nasabwa imbabazi biza ndakubwira wewe naje kukubwira pardon uranyumva hama rero uyu muntu wawe uhore jewe naje kugusaba imbabazi kuranyumva hama ikindi naco sindakubwiye ko nananiwe uca ugenda uvuga juju yananiwe kuranyumva ugiye kuyiga turasubira Murugo musingi hagiye kuri ya